Rozo, kosa je bila roza, sad je Sada plava. više nije. Sad je Kako plava. biraš boju? Sad kad si to spomenuo, kad ste spomenuli, znam ovoga, baš jučer sam negdje bila kao, ajme, pa ti nisi više roza. Rekao, nisam već 1-2 godine roza, znaš, kao. To je bila jedna faza, da, i bilo mi je to super, ali sam onda bila kao, ko da sam se na neki način naljutila jer me ljudi prepoznaju po rozoj kosi i više nisam znala, ali me prepoznaju po rozoj kosi i sad kao da nemam rozu kosu, jel bi oni mene znali. Tako da sam samo rekla kao, ma ne, imat ću ja boju kakvu želim, jer lako postaneš rob tim stvarima. Pogotovo kad tako vidiš da su se ljudi za nešto zakačili, tipa to, roza kosa, roza harmonika. Tanka je tu granica, znaš, da kreneš to raditi zbog njih, a prestaneš biti ti. Tako da jesam to ja, ali ako sam ja u jednom trenutku odlučila da želim biti plava, uhvatila sam se da postavljam sebi pitanje kao, a joj, pa jel ja to mogu, pa ljudi hoće mene sad znat, pa šta će oni reći. I onda sam tu doživjela neko mini prosvjetljenje kao ne. Nebitno kako imaš boju kose, da li imaš tetovaže, da li imaš šta god kao ti si ti, moraš znat koja je tvoja neka Da si poznata u biti zbog sebe, ne zbog tako tvoje je, kose. kako god ti, jer hvala Bogu, moj posao meni dozvoljava da jedan dan budem ovako, pa kad kažeš kao kako to biraš. Doslovno ako mi se danas nosi zelena kosa, ja ću staviti zelenu periku i izaću takva na scenu, jer eto, takav mi je posao i mogu si to negdje dozvoliti. Tako da mene to kako krene, tako ja to